Mis vaevab sinu südant? Mis siial nõuad sa? See, kes on meie issand, kõik hooleks anna sa. Näita mulle! Kas ta anes sul piima sisse, kirjuta paar sõna valgele paperile, lasu kuuma triikraaga üle külse, siis näe... Mis? Nööbid on ära! Mis nööbid? Saagapa nööbid, no! Vahest visid rotid ära. Meil visid kapsa raua ära, aga toonudki tagasi. Kapsa raua? Mine metsa või jutuga! Palugem! Kiigi oleks nagu ka peis. Mina juba magasin, kui toots naeris voodis peeretas nii, et ära tahtis lämmatada. Eks ma ütelnud, et rotid. No, sina lähed kaebama. Sõda Leipzigi linnal on lahti. Sõda? Mis sõda? Selline peab on üks väga paha inimene. Sa oled kõige tuimem inimese loob maailmas! Siin värsti enam kella ei löö.